Atelier mariage Adam Montreuil avèk bann roulèr kilèr, Yatai.